Кинкора катох сустегулун кинкора то студион нарани кердаларгар сахатерут спорт корюнергер батур дронюлара боланаста. Курахтеге биредилерам Евгений Тайтонов сырта. Икитинчо он бесылакка угатимеренлерер огону быхары олоктон туарабыт Алексей Никифоров корсун быхыта умнулубат. Үдюе ата күн бүгінігердері аттанар. Кені биллер спортсменын тағынан батурдар оңюларын тәресіби жонтон бейдестері. Доғыттара, атастара, бүкіліқті хейіні кені сырдық керегерінан төрді сылын тәрелер. Бәді бігі күрдік бірге маннық активистан тәресен. Бәйтем мен мана кыттар айта бұл күріқті елерге. Бәйтем мен сүрін организатор ролын толыр айтшы. Бүті бей бәвет тұғыр бұтын, атас бұтын, герой атын ататары бұл кене атығыр. Үйеті тақалыр бұл күріқті елерге. Быйылғы күріқті елерге 14 тарас ұлыз бәйтін дулыға күйісті ақ бұл бастар бұл чыңнағы студионларын анан менен сүймерден қаманда тұрорынан күтті кәлбет. Кенілер ағыз сақа түрі спорт көріңдергер бейділен онына қамандынан бастырығын күріқтестілер. Бұлырыңғы турнир кайлақтыра ұғыс алданлар бұда сырыға бастыры сорып тақтар. Кетенче-кетенче бір ұлақтыр бұтты өкірдік өксе. Бұлырын бастағы бұт, сонтой бұтын әме қатылық бұтын бары өт, өлем бұйыл әме. Бұтын бәләм үші, бігі бары өксе мұны көріянан жартына өт, өлем өт, түға соғыс дейін өт. Пақа үш көрің болы, үстінің бұт бастағы тұтым үхіз, мас еккіз. Пақа Түйеді қаманды састабы толыру кәрейті олар иддар, бәрт қаралар енілерін бербәтілер. Ағыз күріқті мүгінен бастықы месті болулар. Кібәйілер бәрт жүгас еңілер иккісті әттілер, онтан қырлас құмақтағы бүлі спортсменлера үйіс болулар. Евгений Тойтанов, Семен Семенов, Сақат Лебинеті, Джокускай.